Welsh Lesson 38C, Beginner-2, Dechreuwr, Dechreuwr, Pennod 24. A gydd llun nesaf, roedd hyn fynydd gyntaf ei weini a dysgylde, oherwydd o'r ydyn yn dal yn dysgu, nid oeddyd yn angen imi i gymryd yr achrebion, yn ei le, o'r ydyn sefyll ar ochr William oedd yn dangos i ni beth i'w wneud. O'r ydyn nym cwtdyru i mewn yn y cegin i bigo i fyny a dysgleidau i weini i'r cwsmeriaid. Steg yn arlwyn i'r bwrdd 21, bia pencogydd yn gwaeddi. Yn uniongyrchol, bia pencogydd yn gwthio y dysglaid ar yr astell, bu William yn casglu y dysglaid oddi wrth y sylf ac yn ei osod ar ei hambwrdd. Dilyn fi, meddai William i mi, mae'n angen i mi i mynd ar steg yn arlwyn gyda'r ffwys gwerth a thatws mwtrin i'r bwrdd 21. Bias un dilyn William i'r bwrdd 21, roedd y dyn yn y fan yna biasau achebu'r steg yn arlwyn. Diolch, meddai y dyn, a fedwch chi'n gallu dod ar cedw i mi. Yn sicr, meddai William i'r dyn. Wedyn, bias un dilyn William i dod ar cedw oddi wrth y cwbwrdd i'r bwrdd. Diolch yn fawr, meddai y dyn. Y mae'r croeso i chi, meddai William. Wedyn, bias un dilyn William yn ôl i'r cwtdyru yn y cegin, pan fiam ni'n cyrraedd hyd at y pen o'r cwtdyru, bia pencogydd yn gwthio y dysglaid ar y astell ac yn gwaeddi, ciciar rostwyd i'r bwrdd 16. Bu William yn casglu y dysglaid oddi wrth y sylf a'i osod ar ei hambwrdd. Wedyn, bias yn dilyn William gyda'r ciciar rostwyd gyda'r bwydlys cucumber crai blasesiad gwynegr i'r bwrdd 16. Biasau a dynes yn y fan yna yn archebu y ciciar. Diolch, meddai hi, a ydych chi'n gallu dod ar saws carwangon i mi? Yn sicr, meddai William i'r dynes. Wedyn, bias yn dilyn William i dod ar saws carwangon oddi wrth y cwbwrdd i'r bwrdd. Diolch yn fawr, meddai y dynes. Eich croeso, meddai William.